Guys, welcome back to my channel or YouTube video. Jadi kali ini kita mau bikin slime collection. Slime collection kita cuma segini. Tadinya banyak banget slime collectionnya, tapi pada cair jadi dibuang-buangin. Ada 3. Yang ini namanya apa, Dek? Kamu? Strawberry shortcake. Oh ya. Pertama. Oh, ini namanya strawberry. Ini namanya strawberry shortcake stretchy. Kalau ini yang punya aku namanya green tea slime. Ini tadinya rainbow terus kayak diaduk-aduk gitu jadi warnanya jadi hijau-hijau coklat gitu. Jadi aku namain green tea. Kalau ini namanya purple sister slime atau purple. Jadi pokoknya purple sister slime. Soalnya di sini aku bikinnya tuh bareng adik aku, jadi namanya sister, purple sister slime. Ini yang punya adik aku cuma 1. Ternyata juga adik aku banyak, tapi itu pada cair semua. Ini yang punya adik aku. Ini deh mainin. Ini yang punya aku dulu ya, yang ungu slime, purple sister slime. Bagus, holdable. Bagus juga. Ini namanya purple sister slime. Kenapa, Dek? Adik aku lagi sibuk main. Gimana aja? Ini stretchy. Oh my god. Holdable juga. Terus sticky ya. Maaf ya guys, itu saudara mami aku. Itu suara mami aku. Halo. Oke. Kan purple sister slime-nya udah dimasukin and udah kita mainin. Maaf ya guys, namanya purple sister slime. Itu soalnya padahal ngikutin channelnya siapa tuh yang ada kan, channelnya purple sister slime. Terus yang kedua green tea slime. Green tea aku udah nggak sabar. Ini wanginya wangi green tea. Wangi green tea banget soalnya aku pakai essence green tea. Ini tuh 50% white glue and 50% clear glue. Ini agak holdable, agak ya. Stretchy. Sticky juga. Maaf ya guys, ada suara air. Kenapa? Ya udah. Adik aku lagi main-mainnya stiker-stiker yang kayak gini. Yang ini yang di tengah, yang ini adik aku, yang ini aku, dan yang ini mami aku. Lucu kan? Tuh guys. Sekarang bisa beli di mana aja, harganya 2.000. Bukan promo. Dan bagus banget. Ya bisa berapa aja. Dan bagus banget guys slime-nya. Oke. Nanti aku pengen bikin video aku mix semua slime collection aku. Nanti juga aku bakalan bikin slime collection part 2. Tapi jangan lupa subscribe aku dulu sampai channel aku subscribe-nya ada 20 orang atau berapa lah, nggak apa-apa, 20 orang juga. Nanti aku akan bikin slime collection part 2. Oke. Ini penuh banget guys. Ingat ya guys, jangan lupa di like, komennya yang baik-baik aja, jangan menyinggung, and subscribe. Oke.
subscribe ya guys. Nanti aku akan bikin challenge yang